Muy buenas, soy Alga1996 y en este vídeo os traigo un pequeño unboxing de este teclado gaming, precisamente de la marca Mars Gaming, concretamente el modelo MRK0 Gaming Keyboard. Bueno, es un teclado bastante bueno, de gama media-baja, podríamos decir. No es de un elevado precio, no es un teclado mecánico, pero bueno, está muy bien por el precio que está. Está bastante por debajo de los precios de los teclados mecánicos y está muy bien para las características que tiene. Bueno, tiene retroiluminación, tiene iluminación RGB, tres modos diferentes. Y bueno, puedes controlar el modo de los efectos y la intensidad de la luz. Bueno, esta sería la parte de delante, como veis. Y vamos a ver un poco, bueno, por aquí el modelo Gaming Keyboard, teclado gaming. Por aquí tenemos la marca, por este otro lado también tenemos la marca y por debajo, o sea, la parte que da hacia nosotros tenemos lo mismo que de este lado. Marca y teclado gaming. Vamos a echarle un vistazo por detrás al español, concretamente tecnología de retroiluminación RGB Rainbow con 3 modos de iluminación multicolor diferentes, efectos de respiración y control de intensidad. Chipset gaming profesional con frecuencia de sondeo ultra rápido y capacidad anti-ghosting. Pulsación de teclas perfecta optimizada para gaming. Altura de teclas optimizada para gaming. Pulsadores especialmente optimizados por su presión y respuesta para un rendimiento extremo. Procesador gaming de última generación con velocidad de respuesta customizable y 15 funciones especiales. Multimedia, modo gaming y funciones gaming. Y eso sería lo que contiene lo que es la parte de atrás en castellano, en el resto de idiomas lo mismo. Bueno, por aquí tenemos un pequeño dibujito. Y bueno, si os parece vamos a proceder a abrirlo para ver qué nos encontramos, aparte del teclado y demás, para ver el contenido de la caja. Cortamos por aquí los precintos. Vamos a darle la vuelta. Esta pestañita. Y a ver, esto sería lo que nos encontramos. Según abrimos la caja, bueno, bastante un buen detalle. Oye, podían meterlo en una caja sin más, le han puesto un protector para el teclado de espuma, lo cual está bien, oye. Y teclados chinos que no traen tanto y que los valora mejor la gente, si cuadra. Bueno, en la caja no queda nada. Esto es lo que venía en la caja así tal cual, venía colocado. Y si quitamos la bolsita esta de espuma. Y aquí tendríamos el teclado. Vamos a darle la vuelta para que lo veáis al derecho. Y bueno, aquí estaría el teclado. En cuanto a las teclas, bastante guay en la sensibilidad. Parece como si fuera mecánico, no lo es, evidentemente. Y bueno, vamos a quitar estos plastiquitos. Pues aquí estaría el teclado. Por aquí también tiene iluminación en los laterales. Y por aquí tenemos el fabricante, la marca Mars Gaming. Las luces de bloqueo mayúsculas, el bloqueo y desbloqueo aquí y el teclado numérico. Y por debajo, aquí tendríamos la parte de abajo. Aquí trae algo tapado, que no sé lo que es. Y por aquí tendríamos las típicas patitas. También viene aquí con goma, por lo que estoy viendo, para que agarre.
Y las patas, no, las patas no traen goma en ningún sitio. Pero bueno, aún así no creo que resbale gracias a los taquitos de abajo de goma. Y bueno, vamos a ver si podemos... Madre, ¿qué es esto? Vamos a ver si podemos ver la iluminación. Tengo por aquí la batería externa. Y sí, va a ser que sí. Voy a apagar las luces. Ahí estaría. Y aquí veríais la iluminación del teclado. Obviamente no funciona la tecla de los modos de luz porque no está conectado a un ordenador. Simplemente está la electricidad circulando a través de él. Y por tanto pues no podemos cambiar el modo. Pero bueno, podéis haceros una idea más o menos. El brillo no es muy elevado de las teclas, cabe mencionarlo. Dicen, bueno, según pone la caja es regulable, según lo que dice la caja. Bueno, veis la luz por aquí por los laterales también. Y el brillo no es muy elevado, lo cual a mí personalmente me gusta. Me gusta porque si estás jugando un videojuego en el ordenador, pues mucha luz del teclado pues acabaría molestando, evidentemente, cae de cajón. Te acabaría, no te centrarías bien en la pantalla, no jugarías de la misma forma. En caso de, bueno, si estáis jugando, yo qué sé, un juego de carreras o algo así, pues bueno, no importaría tanto. Pero bueno, si estáis en Battlefield, en Call of Duty, que necesitáis reaccionar a tiempo, ser rápidos reaccionando y tal, pues entonces sí que es importante que cuanta menos luz haya en la habitación o en la sala en la que juguéis, mejor, porque os centráis mejor en la pantalla. Por otro lado, también cabe mencionar que también es malo para la vista. Siempre es conveniente jugar con algo de luz por detrás de ti, una luz que apunte al techo o algo así, para cuidar la vista y no dañarla. Pero bueno, siendo realistas, como mejor se juega es viendo solo la luz de la pantalla, evidentemente. Y este teclado no tiene una luz muy elevada, por tanto, a mí personalmente me gusta. Y quiero mencionarlo porque habrá a quien no le guste, porque para gustos colores. Y eso. Entonces, bueno, lo dicho. Ahí, enfocada. Voy a quitar la batería externa. Bueno, como veis, el cable es bastante largo, debe de tener 1,5 metros aproximadamente, así a ojo, y el conector también es bastante curioso, bastante decente, robusto, fuerte. Y nada, no hay mucho más que decir de este teclado. La verdad que por el precio que tiene está muy bien y se habla muy bien de él. Y Mars Gaming, bueno, es una buena marca, no cabe mencionar nada considerablemente malo. Y nada, espero que os haya gustado este unboxing del Mars Gaming MKR0, creo que era así el modelo, ¿no? MRK0, para ser más exactos. Y nada, espero que os haya gustado el unboxing, comentar, suscribiros y hasta la próxima.